regarde la nuit noire de ses fantômes, en deuil du jour, prête pour les fadets, les sylphes et les gnomes, et pour l'amour. Calme, silencieuse, et porteuse de rêves en ses tissus, recouvrant les forêts, les ravins et les grèves, aux yeux déchus. Morte, l'activité qui remue aux lumières, chante au soleil, et sur les prés fauchés fait voler en poussière le sol vermeil, qui fait s'éclabousser le sillage des barques sous l'aviron, et du cadran solaire interroge les marques, chiffre en rond. À peine un oiseau crie et la fourmi s'arrête. Le mouvement, c'est les rayons qui marchent, et l'on sent la nuit prête en s'endormant. Dormons, qui peut scruter les ténèbres profondes sur son chemin, où le silence énorme est tendu sur les mondes jusqu'à demain.